Долат эл 1887 жылда къуралгъанды. Мында Чегемден, Кёнделенден кёчген малкъарланы эмда Огъары Тебердиден къарачайлы мухажирлени туудукълары жашайдыла. Атакъуллары, Баразлары, Батчалары, Байчекуллары, Чеченлары, Эбзелары, Къочхарлары, Шауалары, Таппасханлары эм башхала. Биринчи ала Стамбулда тохташхандыла. Таулула Стамбулну хауасына юйреналмайын, аман кюн башларына келип, Тюркия султандан бизни башха жерге кёчюрюгюз деп тилегендиле. Ол алагъа кеслери сюйген жерледе жашаргъа эркинлик бергенди. Аланы келечилери кёп жерлени кёрюп чыкъгъандан сора, 100-ден жууукъ юйюр ата журтларына ушагъан жерде тохташып, Долат элни къурагъандыла. Элибиз Малкъардан келгенди. 155 адам эди. Ама къалгъан шахарлада окъугъаныбыз, ишлегенибиз кёпдю. 903 жылында келгенди былайгъа. Андан берисин былайдан къалгъан шахарлагъа окъуугъа, ишлерге чачылгъанларыбыз бар, окъугъанларыбыз кёпдю. Элде тургъанла да айны андача малчылыкъ бла, сабан-бичен бла кюрешелле. Къарачайгъа, Малкъаргъа, анда жашагъан къарнашыбызгъа, эгечибизге, хепсине кёп салам айтыгъыз. Къонакъ болуп сакълайбыз гине бери да. Элни таула къуршалапдыла. Агъачы, шаудаллары да кёпдю. Гара суула чыкъгъан жерле огъуна барды. Болса да, элни саны жылдан жылгъа аздан аз болуп барады. Эм алгъа Бурхание деп болгъанды былайны аты. Сорадан бу жашалгъан элде бир кърал болгъанды. Аны жашыны Долат деп бир жашы аты болгъанды. Ол жашы ёлгенде, аны немесине сайланып, Доулат деп денген былайгъа. Бу элни былайгъа орналмасына себеп, алайдан кёчюп келген сагъатларында Тёппеладан Татархан хажи, Къудайладан Къудай хажи дейдиле, Хажи Муса. Мен кесим Батчаладан Тохтар хажини туудукъларынданма. Мен Афьон деген шахарда турама. Алайда къралны ишинде кюрешеме. Бу эл былайгъа олтургъандан сора, юй юлюш деп, биз да къошулайыкъ дегенлеринде, келигиз, сиз да олтуругъуз деп, манга ол кёрюннген жерлени Батчалагъа бергендиле. Орта жерге олтургъан Доттулары, Атаккулары, Энейлары болгъандыла. Ол кёрюннген тереклени арт жанында уа Къасай Жыйны, Тёппеладан Къасай Жыйны. Элчиле Долатны табигъаты Кавказда ата-бабалары тургъан къарачай-чегем эллеге ушагъаны ючюн аны артыкъсыз да бек сюедиле, ёхтемленедиле. Бир жолда, дейди Долат элни тамадасы Жабелланы Ёзжан, бизге къонакъгъа келип кетген бир къарачайлы кесини элине къайтханында алай айтханды: «Оллахи, Долатны кёрмеген бир да дунияны кёрдюм демесин». Долатда чамны да, лакъырданы да сюйген адамла жашайдыла. Элде жюрюген, эскиден жашагъанлары чам хапар бар эмиш. Аны айтайым. Неме, былай элни биринде бир койда жашагъан юч-беш ёйлени жыйыладыла да, былай шахар деген жерге барадыла. Алайгъа бара туруп, таби, атларыбыз да бир бек арыгъанды дейдиле да, бир жол къыйырында солууланайыкъ дейдиле. Жол къыйырында солууланалла. Была, таби, ары-берлерин чыгъаралла. Ашайыкъ деп неме этедиле. Аланы ашай тургъанлайына, кенгден былай бир темир арбаны келгенин кёрелле. Былай бир темир, бир уллу таууш этип келген бир зат кёредиле. Ах, кюнюм, бу не затды дейдиле да, къоркъгъан да этедиле. Сейирсинип да къарайдыла. Андан сора, тохта, дейди ичлеринден бир жигит. Мен буланы бир къоркъутайым, дейди. Юсюнде тону бар эмиш ол заманда. Тонну терс сыртына къаплайды да, келген темир арбаланы юсюне хух деп чабады юслерине, аны къоркъутургъа. Андан сора къоркъа, дали трен къоркъармы? Трен келеди, ол зат. Поезд, трен дегени. Ол зат да кетеди. Ах, кюнюм, мен джарлы, мындан да къоркъмадыла деп, сейир болуп, не болгъанына да сейирсинип къалгъандыла. Былай, бу агъачланы сатаргъа баралла. Былай Къарачай койгъа баралла. Хер алда бир была элде, элде, элге баралла. Ач болалла да, былай харман джеринде айланнган бир къатындан гырджын тилейик дейле. Кеслерин танытмайла, тюркча. Тейзе, бизге джылы гырджын бла бир тере джау дейди, яни сары джаугъа. Аны берсенг эди дейле, тюркча айталла. Къатын да болур дейди да, бери айланады да, тузлугъа къарныгъызны аурутур дейди. Междетлери сабий заманда былайда адамны бичен джюклеп тургъан арбасыны юсюне эшекни салалла. Джашла, джаш тёлю джыйылып, эшекни ол сабан арбаны юсюне салалла. Сабан арбаны. Эртденбла уа адам къарайды, тюртеди эшекни. Къалай минген эсенг, алай тюш деп. Была да къарап кюлелле сора. Мында къуралгъан къарачай эллени биринде. Къайсы эл эди ол? Башюйюк, Башюйюк. Башюйюк элинде. Айтайым. Алайда неме, была Конья шахаргъа барадыла. Вай, Тузкёлге туз джюклерге барады. Ха, Тузкёлге барадыла. Тузкёлге юч-беш арба бла биргелейин Тузкёлге туз джюклерге деп барадыла. Нейсе, бир кюнмю сюреди артыкъ, билмейме, къач кюн сюре эсе да, была баралла, дёнюшде келе тургъанлайына ач болалла. Ач болгъанлайын, энди къалгъан не затыбыз бар эсе да, быланы хепсин джыяйыкъ да, бир шуур кибик этейик да, ашайыкъ дейдиле. Джыйылалла, къалгъан не бар эсе, аны джыялла, амма неме, элге барыргъа да, яни бир сагъатлыкъ бир джол фалан къалгъан болады. Къарайла, хантха атаргъа туз тапмайдыла. Джашны бирин атха миндирелле, бар, элден бир туз ал да кел, муну былай ашамайыкъ, дейдиле да, джашны чапдыралла элге. Джаш барады. Барады да, алайда юй аллында олтургъан немелеге дейди: мен былай-былай, аз бир джолубуз къалгъанды. Хантха атаргъа тузубуз джокъду, бир туз алып кел дегенле да, анга келгенме, дегенди. Алайда къартладан бири да деген, арбагъыздагъыла уа не зат элле, дегенди. Джаш да уялгъанды. Атына минип артха баргъанды. Арбала туз джюклю болуп. Кимни? Анненги джашымыса? Тёппеладанбыз. Атамы аты Ахматды, Хасайны джашы Ахмат. Мен да Ахматны джашыма, атым да Роушанды. Чан. Соядыбыз да Чанды. Андан аталарыбыз беш къарнаш болуп келгендиле. Беш къарнаш болуп келгендиле. Юнан бла къазауатха киргенден сора бешиси да аскер болгъандыла. Аскерге кетгенле бешиси да, ючюсю келмеген, экиси къайтхан. Атам бла къарнашларындан бири, экиси къайтханды. Андан къалгъанла да, мен атамы бир джашы эдим. Эки эгечим бар эди. Ала да юйлю болдула, башха джерге бердик аланы да. Биз да былай-былай джашауну сюрдюребиз. Не бла кюрешесиз мында? Не бла джашайсыз? Малчылыкъ этебиз. Сабан сюребиз. Ол джангы чыкъгъан тракторла бла, макинеле бла джашауубуз алайды. Ала бла ишлейбиз. Аллынча чалкъы бла, малкъы бла чалгъан ол адетле бек къалмагъанды. Энди макинеле бла, сабанланы да макине бла чалабыз. Былай бла джашауну сюрдюребиз. Тёрт джашым барды. Экиси къатымдалла, бири Анкарадады, бири да Измирдеди. Долатда башха элледеча шахарда ишлеп тургъан адамларыбызны кёбюсю пенсиягъа чыкъсала, эллерин тансыкълап, ызларына къайтадыла, неда джай келип мында джашайдыла. Бек Джигитлери дейле, дотдулары да дейле бизге. Экисин да айталла. Хакъикъаты къайсыды, аны уа бир. Къайдан кёчгенсиз? Чегемден. Дедебизни аты Сабри болгъан, Киштик дегендиле мында. Амма сора илкин Сабри эмиш аты анда, Орусияда. Была да Джебелланы, быланы ючюсю да аладан, Боламан джашдан. Мында не бла кюрешесиз? Бизни хич джумушубуз да джокъду. Келгенбиз, хауа алыргъа келгенбиз. Бу юйчюкню былайгъа ишлеп кетген эдик да. 2 джыл да келалмай, быйыл келип. Къач кюн болду биз келгенли? 1 ай, 2 кюн. Тургъан а къайда этесиз? Афьюн. Афьюнда. Ары кёчгенсиз. Ийнегибиз да джокъ, бузоуубуз да джокъ, къоюбуз да джокъ, атыбыз да джокъ, моторубуз да джокъ бизни. Биз былай олтурабыз. Машиналаны ишлеп джашагъан да, эмеклиге айтды Мустафа биягъында. Бир аз алгъа санга айтдым, Азия. Эмекли дейбиз биз. Иш солуугъа озгъанлагъа. Хы, ма энди бу ара эмекли болгъан. Ачхасын алып, экибиз былайгъа келип, былайда темиз хауа деп джашайбыз. Ансы бир джашы устазды. Бир къызы Франциядады. Бир къызы, ол да устаз болуп, сора мен эгечимча мухасебе дейбиз. Анга ол иш бла кюрешеди. Джаш заманыгъызда оюнланы айтамыгъыз джашлагъа? Чам этгенлеригизни дейим. О, мени къолумдан тутаргъа чам этген. Мени тойгъа деймегендиле. Мен, атам ёлген эди, юч къарындашым бар. Ала аталыкъ этдиле. Аллах, Аллах, хич кишиге мухтач этмей ёсдюрдюле. Мени асла тойгъа иймеген. Той оюн кёрмегенме. Юйде. Да къалай кёргюзтдю ол сизни? Буму? Бу чабып айлана эди, бу. Зор экен. Бир ала тышына чыкъмай деп, бу чабып айлана эди. Барысына да, бизни кёюбюз атына да, кесибиз атына да чокъ-чокъ салам айтыгъыз, уллуланы эллеринден, гитчелени кёзлеринден ёпербиз. Ах, кёп, бек кёп салам айтыгъыз. Биз билгенлени тапсакъ, не билейим, билмейбиз ки. Бек сюебиз кёрюрге да, барыргъа да, баралмайбыз, эталмайбыз. Сиз гене да, машаллах, келдигиз. Сау келигиз, иги келигиз, бек иги этдигиз.